Doctor Stephen Kalonzo Musyoka nĩwaweta kana kũvetanga kambuni wa Adani mĩvangonĩ ya JKIA na Ketraco kwĩanĩtye. Aikũlya President William Ruto avyaĩe ĩtheka maũndũ ma Adani nthĩnĩ wa kĩnandũ kyeũ kya ũiiti kya SHA na kũsyokea NHIF. Kalonzo nĩwaweta kana nthĩ ya Kenya nĩnĩenda nzama nzaũ ya IEBC ĩla ĩte na kĩmanyano, ĩndĩ nzama ĩla ĩnĩatĩĩa mawendi ma mwene nthĩ. Aineenea kanisanĩ wa AIC kũya Koril kĩlio mbungenĩ kya Laisamis kauntinĩ ya Marsabit, Kalonzo nĩwakũlya atongoi maneene maũndũ ũndũ mailye oyu na mayamba kũekana na maũndũ makonetye mwaka wa 2027. Joseph Kĩtheka ena maũvoo mbeange. Mĩthenya mĩvũthũ ĩtina wa President William Ruto kũvyaĩa vaasa wĩw'ano wa silikalĩ na kambuni ya kĩmbene ya Adani ĩla ĩnavanĩĩwe kũthũkũma na kwaĩlya kĩwanza kya ndeke kya Jomo Kenyatta, yu imwe sya ndongoi sya ũlei ala nĩ Kalonzo Musyoka wa kyama kya Wiper, mũandĩki mũnene wa kyama kya Jubilee Jeremiah Kioni, ũla waĩ ngavana wa Kiambu Ferdinand Waititu, katĩ wa atongoi angĩ maendeea ũtũla mũtĩ silikalĩ maiweta kana ve na vandũ vatialĩte. Kama tungeendelea na Ketraco na Adani, alafu huku maharamia waje wapitie katika hewa yetu, anga yetu, walete kutokuwa na usalama, what will this country be? We will have sacrificed our sovereignty. Yaani, wale wazee wetu walipigania uhuru watakuwa wamefanya mambo bure kabisa. Maineena kavindanĩ kala mevikĩte ũthaithinĩ kanisanĩ wa Jesus Teaching Ministry, ũla wĩ Embakasi East mũsyĩnĩ wa Ilovi, atongoi aa nĩmamwenda President avikĩĩe na kũvyaĩa vaasa o na wĩw'ano wa kambuni ĩsu ya Adani na mũvĩa wa ũiiti vala meũweta kana kw'oko kwa Adani nthĩnĩ wa walany'o ũmwe wa ũiiti wa SHA ta kwĩ nthĩnĩ o mũno mayendekethya Akenya matũngwe walany'onĩ ũla mũkũũ wa NHIF. I'm told hata rais ambaye amechaguliwa Marekani, Donald Trump, alisema, "Nimempigia Mister Ruto, nikamwambia no president can sell a national airport." Ye mwenyewe, kama ni hivyo, basi ijulikane wazi, kuna vitu vya kuchezea na vingine haviwezekani. Kwa hivyo tutaendelea na harakati hizi kabla ya kwenda APOSO 2027. We have work to do now. It is obvious. National, they call it social health assurance, social health something. Ni kama anataka kubadilisha jina. It is not enough to change the name, Mister Ruto. You have to go back to NHIF. Mambo ya SHA, hiyo maneno yote iko pale. Na nakubaliana na wale wamesema turudi katika NHIF. Leo hii nimepata ujumbe ya kwamba watu 1800 watapoteza kazi yao kwa sababu ya kutolewa kwa NHIF, wamepelekwa kwa hiyo mambo ya SHA. Sasa si tujiulize kama Wakenya, wewe Ruto, unaleta mambo mapya ili Wakenya wapoteze kazi, na uliuliza kazi, utafutie Wakenya kazi, na kila kuchao Wakenya wanaendelea kupoteza kazi zao. Kalonzo ngalĩkonĩ yake nĩwavũthĩĩsye mũno ĩtambya ya President ya kũvyaĩa vaasa kambuni ya Adani, aiweta na masyokethetye ĩngĩ kotinĩ kũmanya ũw'o, nũndũ mayĩsa ĩtĩkĩla o na vanini malĩ ya mwene nthĩ ta kĩwanza kĩnene kya ndeke kũthoosw'a, na no nginya ũw'o wĩyumĩlye kũkonany'a na kĩla kĩnaendee. Na tutakuwa watu wanapiga domo because tunaenda kotini. Kwa mfano, tutarudi 27 next week tupate directions. Hii cancellation ya William Ruto ya kusema those two contracts ziwe cancelled, maana yake ni nini? We are going to get them exposed. Apostle and fellow Christian, let us pray kwamba maovu ya Kenya hii yote yatatolewa wazi, yatawekwa wazi, kila mwizi ajulikane, ili nchi ipone vilivyo. Ĩngĩ, mũtongoi wa ũlei nĩwaweta kana nthĩ ĩĩ ta ĩtaendee nesa, ayenda silikalĩ ĩthi na mĩtũkĩ kũseũvya nzama nzaũ ya ũnyuvani na mĩvaka va Kenya, IEBC, aiweta ta kĩndũ kĩtaĩlĩte ũvũĩwa ngũĩ, nũndũ yu nthĩ ĩĩ yĩsotwaĩĩsya ũsakũani o na ũmwe. Aimũkany'a President kana mayĩtĩkĩla ekĩe andũ make vo, no nginya nzama ĩĩ yĩthĩwe na wĩthĩanu. Ndugu zangu, hamuwezi kuongea juu ya 2027 wakati nchi yenyewe haina IEBC. I expected William Ruto to have addressed the nation on that matter na kusema by now he will have appointed, constituted the nine-man committee, nine-man, nine-woman committee whose responsibility it is to get in place electoral and boundaries, Independent Electoral Boundaries Commission. Sasa hatuna. Sasa nchi haiwezi hata kufanya uchaguzi. Na pengine anataka tu aweke watu ambao watakuwa user friendly. If Kenya is a democracy, we shall make sure it remains a democracy. There shall be an Independent Electoral and Boundaries Commission. Joseph Kĩtheka ngĩlivotia vilingi wa maũvoo, Mũtongoi TV.